Panisagar bwkhaksteni Kochusora amchaio raida chaya khwlaiwi haphangni jaga thaio phaiwi nok huk tangwi tongphaikha kisaswk wanjwi bosongni bororok. Haphangni bwkhaktwi se borokno thai rwjaknai hwnwi social media o nugwi phaimani hwnwi sakha borok. Salbrumno hasteo raida chaya khwlaiwi phaimani thaklailiya kubun hani bororok. Abo hai jorano lai thangnai salchi salchi bwrwi romwi Panisagar bwkhaksteni Kochusora amchaio haphangni jaga thaio nok tangwi tongphaikha kisaswk wanjwi dophani bororok. Tamoni bagwi phainani nangkha hwnwi koktwma thumnairok bai swngjakha hwnkhe haphangni bwkhaktwi se borokno thai rwjaknai hwnwi social media o nugwi phaimani hwnwi sakha borok. Chwng tini borok phaiwi no sokphaikha je chwng nugwi tongo social media chwng viral borokni sakao je viral khaijakmano chwng joto nugwi tongo. Ang phaiwi sokphaikha borok, tini borok bai kok thaisa sai thainwi sawi khwnanai borok bahai khe tini borok sokphaikha bo tang bidikni bisingtwi borok khobor manwi borok khobor rijagwi borok phaiwi sokphaikha. Bo sorkar borokno ton, sorasori kok tini borok bai khwnanai. দাদা, প্রথমে আপনার নামটা কি? আমার নাম দিলীপ দাস। দিলীপ দাস না? দক্ষিণ লালজুড়ি ADC village, Laljuri ব্লক। আপনি কতক্ষণ ধরে এখানে বাসিন্দা থাকছেন? এখানে আমরা 5 দিন হয়েছে আজকে, 5 দিন। 5 দিন। 5 দিন। 5 দিনের মধ্যে আপনারা প্রথমে কে, ওইখানে আপনি কে কইতাছে? আমরা মোবাইলের মাধ্যমে দেখতেছি। মোবাইলের না? হ্যাঁ, হ্যাঁ। শুধু ফেসবুকের যে ভিডিও যে ভাইরালের মধ্যে দেখে আছে, এটা আপনি ওইখানে আইছে? হ্যাঁ। মানে কোনো সরকারের ভাবে কোনো মানে কাগজ দেয় না, কোনো নাই? নাই, নাই। কোনো কথা খালি নাই। ফেসবুকে যখন দেখছি, দেখার পরে এখানে বাসিন্দা থাকছে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। জাগা জমিন পাইমু। হ্যাঁ, হ্যাঁ, ওইটাই। এইটাই না? তে আপনার বাসাটা কোন? দক্ষিণ লালজুড়ি এডিসি। দক্ষিণ লালজুড়ি এডিসি না? হ্যাঁ। তো ওখানে আপনি কয় বছর ধরে ওইখানে থাকছেন? এখানে 40-50 বছর হইব। 40-50 বছর না? আপনি কি কি ডকুমেন্ট আছে? আমার I card, Aadhaar card, ration card সব আছে। I card, ration card, সবটা? সব আছে। সব আছে না? কত ডকুমেন্ট পর্যন্ত আছে আমার। ওখানে যে সরকার কি নির্দেশ নিতেছে? এখানে তো কোনো আমরা পাইতেছি না। কত এমএলএ সাহেব একটু আগে কইতে তারা এসডিও সাহেবের লগে, বিডিও সাহেবের লগে কথা কইব, কি মানে অবস্থা। এমএলএ আওয়ার পরে আপনারা যার যার বাড়িতে যাওয়ার না কইছে? ও, যাওয়ার না, আমরা যাবো গিয়া। ওখানে জল না খাওয়ার কোনো ব্যবস্থা আছে? কোনো ব্যবস্থা নাই। কোনো ব্যবস্থা নাই। তার রাস্তা বন্ধ করে দিয়েছে বর্তমানে। এখানে জল টল কোনো গাড়ি আইতো না ভিতরে। সে জল নাই, আমরা কেমনে খাইমু? বাঁচমু আমরা, আমরা তো জলই তো মেইন প্রাণ। জল না থাকলে মানুষ একদম বাঁচে মরবো। ওখানে সরকারিতে কি আপনি কইতে চান? সরকারে আমরা যে কোনো জায়গাতে একটু আমরা বন্দোবস্ত দেও, জায়গার বন্দোবস্ত দিলে আমরা এটাই শান্তি, আর কিছু লাগে না। আমরা এখানে আইছি না জায়গা দখল করার লাগি, এটার লাগি উদ্দেশ্য নাই। আমরা উদ্দেশ্য হইলে আমরা এখানে একটু পাট্টা দিলেও আমরা এখানে থাকবো, অসুবিধা নেই। আমরা ট্রাইবেল বাঙালি, কোনো সমস্যা নেই। আমরা সব সময় আমরা মিল আছি ওখানে। মূলত কারণ জায়গার বন্দোবস্ত। খালি শুধু বন্দোবস্ত লাগে আমরা এটাই, আর কিছু না। Chwng srai srai kheno sawi mankha, khna bo khna kha, chwng tini Facebook o borok ni saka o viral khaijakmano twi se borok joto tini uphla kaphla khaiwi borok joto suba wansa na chini kung bara jaga hinkhai joto no chwng hamjago, jaga ni bagwi no chwng joto kosto kolongko phano mano, mon bagwi jaga hinjakma ba joto no borok khapuri borok phaikha, phaimani jaga o kaisa social media viral khaijakmani bisingtwi no borok phaiwi tini borok jaga o phaiwi tago kunu sorkari ni kunu proof kwrwi borok no tonnai hinwi sorkari tini oimo bo kwrwi borok phaiwi tago borok jar jar ni nogo thangnai hinwi borok tago manwi rok bo naidi, borok. Abo hai khe haphangni jaga thaio raida chaya khlaiwi phai tong phaimani koktwma aimung wngkha hinkhe no borokno kutulwi thangnani bagwi dagimung rwmani amchaini MLA no khobwi kubun kuchuk ojomarok. Phiyaba bwskangni salo kutulwi da thangno borok eba khe borokno tongjaknani jaga thai da bagwi rwno haste haphang abo jorano kok sanai. Panisagarni simi Bidro Kumar Reangni kokthum, Chini Khorang.